Pesalome ya 69 Mmogisiwa. Pesalome ya ga Dafita e e kwaletsweng mo Pedisi, e opelwang ka moopelo wa Madutla. Modimo nthuse, gonne metsi a gaufi le go mpeta. Ke rorometse mo lerageng le le boteng-teng, kwa go senang boemo teng. Ke wetse mo madibeng a metsi, morwalela o nkhurumeditse. Ke lapisitswe ke go lela ga me, ke sule lentswe. Matlho a me a fela ke ntse ke lebeletse Modimo wa me. Ba ba ntlhoileng go sena molato, ba bantsi go feta dithiri tsa tlhogo ya me. Ba ba ratang go ntshenya, ba e leng baba ba me kwa ntle ga lebaka, ba thata. Ba re, ke tshwanetse go busa se ke sa se gapang. Modimo, wena o itse bosilo jwa me, le melato ya me ga wa e subelwa. A bona ba ba go lebeletseng, ba se tlhajwe ke ditlhong ka nna, Morena Modimo wa masomosomo. A bona ba ba go batlang, ba se swabe ka nna, Modimo wa Israele. Gonne ke ka ntlha ya gago ke rweleng nyatsego, ditlhong di bipile sefatlhego sa me. Bo morwarre ke ba fetogetse moeng, ke yo sa itsiweng mo baneng ba ga mme. Gonne go tlhoafalela ntlo ya gago go njele, le dikgobo tsa bona ba ba go kgobang di nkwetse. Ke ne ka ikutlwisa botlhoko ka go itima dijo, me ga mphetogela ditlhong. Ka ikapesa kgetsi ya bohutsana, me ka tswa seane sa tshotlo mo go bona. Ba ba ntseng mo kgotleng ba bua ka ga me, le ba ba nwang bojalwa ba nkopela difela. Me nna thapelo ya me ke e lebisitse wena, Morena, ka nako e go kgatlhang. Modimo nkutlwe ka fa bogolong jwa bopelotlhomogi jwa gago, le ka ntlha ya pholoso ya gago e e ikanyegang. Ntshwatole mo lerageng gore ke seka ka roromelela ruri. A ke gololwe mo go ba ba ntlhoileng, le mo madibeng a metsi. A morwalela o se nkhurumetse, le bodiba a bo se nkometse. A le mena le se itswale molomo godimo ga me. Nkutlwe, Morena, gonne bopelotlhomogi jwa gago bo molemo. Re tologela go nna ka fa bogolong jwa botlhoko jwa gago, mme o seka wa fitlhela motlhanka wa gago sefatlhego sa gago. Gonne ke mo pitaganong, a kofa o nkutlwe. Atamela mowa wa me o golole, nkgolole ka ntlha ya baba ba me. Wena o itse nyatsego ya me le ditlhong tsa me, le go kgojwa ga me. Baganetsi ba me o ba itse botlhe, nyatsego e mphatlotse pelo, ka felelwa ke thata. Ke tlhologeletswe botlhoko, mme ga boyo. Le bagomotsi, mme ga ke ba bone. Ba neile sa ntlhokwe go nna sejo sa me, mme erile ke nyorilwe ba nnosa motatsa. A bojelo jwa bone bo nne segole fa pele ga bone, le mmutlwane mo go ba ba sa kgathaleng sepe. A matlho a bona fifale, gore ba seka ba bona o theketse dinoka tsa bona ka gale. Go romeletsa kgakalo ya gago mo go bona. A molelo wa bogale jwa gago o ba tshware. A boago jwa bona bo nne le tlotla, a go se age ope mo diteng-teng tsa bona. Gonne ba bogisa ene yo wena o mo iteileng. Ba godisa botlhoko jwa yo o mo khutlileng. Oketsa molato wa bona ka molato, a ba se bone tshiamiso ya gago.
a ba phimolwe mo bukeng ya bophelo, a ba se kwalwe le basiami. Mme nna ke bogisegile, ke tletse botlhoko, a pholoso ya gago Modimo e nkgodise. Ke tla tumisa leina la Modimo ka sefela, ke le godisa ka pina e lebogang. Moo go tla kgatlha morena bogolo go kgomo e bong poo e nang le dinaka le ditlhako tse di maphata. Ba ba pelonolo ba go bona ba itumele. Lona ba lo batlang Modimo a dipelo tsa lona di phele, gonne morena o utlwa bahumanegi, ga a nyatse batshwarwi ba gagwe. A legodimo le lefatshe di mo tumise, le mawatle le tsotlhe tse di nyeulang mo gona, gonne Modimo o tla pholosa Sione, o aga metse ya Juda, ba tla aga teng ba e rua. Borra batlhanka ba ona ba tla rua boswa teng, ba ba ratang leina la ona ba tla aga gona.